Saludi, bonu inghitzu de cida, oi lunis cuatru de mes'e idas duamiladexeseti. Allodu is novas de oi, inghitzaus cun Carbogna, oi Santa Brabara, patrona de is minadoris, Afestamentus custu mengianu in Bacu Abis abui a is dexi a sa presèntzia de su sìndigu Paola Massida e de su pàrroco de sa crèsia de Santa Bràbara Don Giampiero Garau nc'est stètia sa beneditzioni de sa corona po arremonai is mortus in miniera. Is festegiamentus sighint custu merì a is cuatru in sa crèsia de Santu Pontzianu, abui nci at essi fintzas sa processioni, una prima beneditzioni de Don Amilcare Gambella in sa sei de is Vigilis de su Fogu, a pustis s'at a lompi a sa miniera de Serbariu abui su sìndigu Paola Massida at a ponni una corona po arremonai ancora una borta is mortus in miniera. Sempri in Carbogna custu merì A is cuatru e mesu in sa sala cunferèntzias de sa Provìncia de su Sud Sardigna, cunferèntzia e atòbiu pùblicu po sa circa e su svilupu de is fàrmacos nous in Itàlia, a sa presèntzia de su dotori Nicola Simola de s'Universidadi de Casteddu. Aparixat sa Unisulchis Ischiglia Network, Universidadi Popolari de su Sulcis, brintada lìbera. Carbogna, a inghitzai de giòbia otu de mes'e idas a is noi e mesu in su Parco Archeològicu de Cannas de Bàsciu, oberrit su Villaggio de Babbo Natale a incuru de s'associatzioni Sturmtruppen. Po s'ocasioni is pipius ant a podi cunsignai is litrixeddas po Babbo Natale e bivi totus umpai sa maghia de sa festa de Paschixedda. A pustis de s'otu, su Villaggio de Babbo Natale at essi obertu fintzas su dexi e su dexeseti de mes'e idas, a mengianu de is noi e mesu a mesudì e mesu, a megama inghitzai de is tres e mesu finas a is ses e mesu de merì. Abarraus in Carbogna, s'assòtziu sportivu Gigi Spada aparixat s'arrigota alimentari. S'at a fai su dexi de mes'e idas chi 'enit, is volontàrius de s'assòtziu abetant totus is abitantis de Carbogna, ma fintzas cussus de totu su Sulcis Igresienti, po arrigolli benis alimentaris chi a pustis ant essi cunsignaus a sa Caritas po fai in manera de donai calincuna cosa a is famìlias abisongiosas de su territòriu. S'abetant donatzionis de ciùcuru, cafei, pasta e atrus benis de prima necessidadi. Serbint fintzas omogenizaus, detersivus e detergentis po s'igiene personali, totu cussu chi abisongiat in d-una famìlia. Giba sàburu noi de mesi de idas in sa sala consillari a is ses e mesu de merì, editzioni nùmeru ses de Aspettando il Natale, rassigna canora aparixada de sa truma folclorìstica Luciano Loi cun sa partecipatzioni de sa Corali Montanaru de Dèsulo, sa Corali Las Manas de Cabuderra e sa Corali Maschili de Igrèsias. Igrèsias, sa Corali Giardino Musicale ghidau de Roberto Trastu, Cun sa performance de Nicoletta Puxeddu presentat su cuncertu de Paschixedda su dexiotu de mes'e idas in sa crèsia de sa Catedrali a is seti e mesu 'e merì. E lompeus a is noas de utilidadi, sa Baronia s'informant is interessaus ca si podint presentai is preguntas po is contributus econòmicus po is assòtzius sportivus chi tenint sei in su territòriu de sa Baronia e ant fatu sa stagioni sportiva duamiladexeseti. Is preguntas ant a depi lompi a intru de su doxi de mes'e idas duamiladexeseti. Tratalias, rèditu de inclusioni, si podint presentai is preguntas giai de custa disi po sa misura de cuntrastu a sa poberesa. Si podit scarrigai s'avisu fintzas in su giassu de su Comunu abui ddi est fintzas sa pregunta de compilai. Gonnesa, crasi cincu de mes'e idas duamiladexeseti in Corso Matteotti ma fintzas in atras arrugas inguni acanta, a inghitzai de is otu e mesu e finas a is tres e mesu de a megama at a mancai sa luxi po traballus in is impiantus, atrus informus in su giassu de su Comunu. Sant'Anna Arresi, s'amministratzioni comunali aparixat unu seminàriu de orientamentu universitàriu, duncas funt cumbidaus totu is studentis de is scolas secondàrias de segundu gradu po un'atòbiu chi s'at a fai su ses de mes'e idas a is cuatru de merì. po su servìtziu Informa Cittadinanza a su Centru de Agregatzioni Sociali. Su seminàriu at a premiti de connosci mellus sa realtadi universitària. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu Noas in Curtzu, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.